Haba, ti may bagag lang niya, sika nga corona, nga virus ka, pumanaw kan ito'y lubungan. Ito'y earth pumanaw kan. Nagado agbubutang nga tao, nagado ti mabisbisinan kakaasi dagiti tattaon. Anya, kakaasi mo dagiti chismosan hanga makaruwaren iti uneg ti balaydan niya. Kakaasi mo dagitoy pasosyalen handa makainom jay waren anya. Kakaasi dagiti mamartek naglikorban payen anya. Sika nga corona talaga pumanaw ka ito'y universe, pumanaw ka ito'y earth. Handa ka nga kailanganin anya. Kakaasi mo dagiti gagayem tayong naawanan iti trabaho na niya. Nagadado iti trabaho nga napukawen, nagadado iti pamilyan nga ag-alalala iti biyag kasasaaden niya. So nga sika nga corona nga virus ka, nunugtoy ka man naggap-gapwam niya, hangda ka nga makita niya. Makita da kan tulaeng. Ay nako, ilugos-lugos da ka niya. Pumano ka dito lubungon. Kakaasi dagiti tattao nga chichismosan, nagsakit ti ulo dan. Handa nga makaruwar ti uneg ti balaydan, handa nga makachismisan ti parparamangan dan. Tatta ti pagchismisan da, aditoy da Facebook aminan nya. So nga pangaasim si ka nga corona, pumanaw kan, handa kang kailangan ditoy. Nagado ti maragsakan nga tao no pumanaw ka nga talaga ditoy. Lubong, ha? Talaga si ka nga corona, pumanaw kan, handa ka da nga kailangan nga talaga. Kakaasi dagiti uubingan, handa makayayam itarwaren. Nagpintas ko mati nilalagtuan dan, nagpintas ko mati gara-gara tigitan datan, tili nagtulagto da kuman na, nagpapapas da kumatatanga nagayayaman. Ag-graduate da pa dagiti kakakaanakakon, awanan, ti graduationan nga papasamaken. Ag-birthday pa'y aji ka anak ako nga may son, ag-birthday pa'y di inang kunya, hang kami makagatang iti cake kuma oray lang cupcake awanan niya. So nga bumanaw ka nga talaga ito'y lubong, handa ka nga kailangan nga corona nga virus. Tama na yung paghihirap mo sa amin. Masuron naking ka nga corona nga virus. Tun ano ka nga pumanaw ya? Maasar na ka talaga king kan. Tun ano ka nga pumanaw ya? Ay, Diyos ko, Lord. Lord, heal our land, Panginoon ko. Jesus name. So nga si kayo nga tattao, hang kayo nga agpasaway. Haan nyo nga rumor dita ruaran. No, wamat ti papapanan nyo, wamat ti kwayo makaakar kayo ti sakit, makaala kayo. So nga ipupuk na kayo taunag ti balay, tatno hang kayo makaala ti sakit, tatno hang nga umado daytoy niya. Manulang nga aldaw no makakaputan ka kadaytoy nga virus no hanga napigsa ti resistensya ti bagem ket makurot kan ngagpayso nagalisto agsla ka lang agsengaw nga baboy kasla ka lang agsengaw nga manok nga galisto nga agkatay matay ka nga sigsigidan no datoy nga virus talaga ti kumapet king ka nagpigsa ato 1 pilpilyon na oray man napintas ka na nagbulok taropam wenno nagwapo ka wenno kasla artista en taropropam no makapan no oray na ba nang ka wenno mahirap ka awan pilpilyin na daytoy no madalanan nakakadaytoy nga corona nga virus nga talaga ket makurot ka mapisti ka nga talaga so nga kabubutan ka datoy nga corona virus pumanaw ka nga talaga ito'y lubong nga earthen niya handa ka nga kailangan talaga ditoy nagado tinapukawan iti pagkakitaan na awan ti trabaho nan tattan nagado tinalugi nga negosyo nagasara nga kampanya gapuking ka so nga pangaasim lang nga corona ka pumanaw ka ito'y living earth handa kang kailangan bye bye kaungot ni Manong yung marhaban niya so gagayam dahil lang iti may bagak kanda ito nga corona nga talaga ag may satay kumanga sumunod lang iti batas pailangan o agtiis tayo noon niya dagiti makanpay lang ito o nagtibalay tayo hantayo nga agiinartin hantagin baba nangen taam amin tayo mabisinan tayo nga talaga madi tayo to amono ingga na
baka malpas pa kit di datoy lubungan no hangkay yung may sursuro nga talaga. Datoy ni manong yung marhaba, ag like, ag subscribe ka dita no kaya tambat dito yung video ni manong mo nga marhaba niya. Thank you very much.